KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunnerasi taamaasereerikatappoq, aqagu arfininngorneq naggataamik aallartippoq. Unnummullu nalorsitsaaqattaarnermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi aamma ilussinni nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavusi. Kinamigooq immaqaluunniit kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammissavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai. 1717-imut SMS-erluarisi. Immikkullu aamma eqqaalaassavara aallakaatitsineq naalerpat SMS-ersimasunit tapiissutit Teliamut katersagut suaarutigalugit tunniuttussaagatsigit, tassungalu tunngatillugu maani aallakaatitsivimmi pulaartoqalaaruarpugut aamma. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq, tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq unnummut naggataamik makitsissutaasussaq aamma takusaqarfigeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq, kikkummitaava eqquissaqaat, tassa SMS-it ingerlarileruttorput, Islandimullu tunngatillugu unnuk manna naggataamik makitsissaagut, tassa periarfissaq kingulliuvoq, SMS-erluarisi. Unnummullu imminnut unammisussat ilissinnut saaginnariarutta aajukua taalerpiatunginni. Avannaani aalisartut, tassa aajukua Kalle Mølgaard aamma Michael Lange. Tamassa. Qujanaq. Qilanaartoqalaarunarpoq. Suu. Tassa avannaaninngaanneerpusi, tassa Nuumminngaanniit avannamut imaluunniit? Tassami ilaa avannaa tassaasimassuup immaqa Sisimiut kujataatungaani avannamut. Immaqa taannaassooq. Taamatukanneq kujataamiuvugut maani Nuummi. Ai. Ilumoorpa? Ilumoorpoq. Tassa aajuku unammisassaat Kujataani aalisartut. Aajuku isersimaqatigaavut Jens Peter Kielsen aamma Nuka John Olsen. Qanoq ippa? Tassa pilerinaqaaq. Uku avannaami unamminissaa ajorsarterujussuarnissaa pissanganarnermi. Allaanngivikkami nalunngilluartusi immissinnut. Aatsaat takuvugut. Tassa KNAPK nalliuttorsiornerani maanngaartut aatsaat imminnut naapippugut. Kakkaak. Kisianni ilikkarpugut ingerlaannaq. Aalisartuuvusi, unnuk manna pointinik aalisartussaavusi. Kikkummitaavagooq pointereernerit. Tassa uagut neqitassagut pittarujorujussuuvoq Qarsaassami. Taamaammat utaqqilaaritsi. Uagut tassa aamma ajugaanissaq naatsorsuutigilluinnaqqinnaarparput. Uagut Eqalukkat neqitaqarniarpugut. Suu, mamarinerusaannik. Ajunngilluinnarpoq. Pissanganaq, unammilluarisi. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugit 5000 kroninik nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarumik aperineqartassapput, siulliit aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Ja, isiginnaarluarisi, aqagu arfininngorneq. Maannalu nalorsitsaarinermi qulequtaq. Sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni allamoorut. Kalaallisut oqaatsivut sannaqarput nagguinnik, uiguutinik naanernillu. Aamma oqaatsit suussusii immikkoortunut pingasunut avittarpavut, taggisinut, oqaluutinut, oqaaseeqqanullu. Taggisit allamoorusertarpavut assersuutigalugu ima oqarluta: Angajup pulaartuni oqaluuppai. Avannaani aalisartut. Oqaaseq igalaaq ataasersiutaatillugu allamooruseraangatsigu ullumikkut oqartarpugut igalaap. Qangaanit taama allamooruserneqartaraluarpoq. Atuakkalli pisoqaanerusut atuarutsigit igalaaq qanoq allamooruserneqarsimasinnaanersoq, ima allamooruserneqarsimasoq siumorsinnaassavarput. A, igallap. B, igallip. C, igallup. Immaqaluunniit D, igalassap. Kammak taakku avannaani. Tassa. Taanna tassarpiaq igalassap. Tassa taannaasariaqarpoq. Una igallup. Suu. Naamik. Allaagami taanna. Igallullu atorsinnaanngillat. Suu. Una D. Suu. D. D aalajangiuppara. Suu. D. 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 Igalassap. Eqqoriarparsi. Maanna nalunngereerpisiuk? Suu. Qattuan takuarput. Ajunngilluinnarpoq, atagumi D, igalassap eqqortuunersoq takulaariartigu. Yes. Ilumoortuinnaqqissaarpoq. Qaa, ilissili. Avannaani aalisartut aallartittuarpusi. Torrak, suummaat neqitaralugu aalisartusi unnuk manna. Eqalukkat. Ajunngilluinnarpoq. Nå, taqqaminngaanneersut Kujataani aalisartut. Ilissinni ingerlaqqiinnariarutta sammisatsinniiginnassaagut, tassa oqaatsivut. Immikkullu sammivarput allamoorut. Oqaaseq qipik ullumikkut ima allamoorusertarparput: qipiup. Utoqqatserpunga. Oqaasilerisulli Uapoorigillu pisoqaanerusut naapertorlugit qipik qanoq allamooruserneqartarpa? A, qippup. B, qeqqup. C, qikkip. Immaqaluunniit D, qerrup. Tassami uagiariarma. Ja, uagiariarma. Tassa taama. Aatsaat aallartippoq ajorsaleriernasi. Ajugaasariaqarpoq. Ajugaasariaqarpoq ilumut. Nå, immaqa uanga isumaqarpunga. C qaninnerpaagallarlugu. Taamaammat. Illit qanoq isumaqarnerpit? Uanga aamma taamatut isumaqarpunga. Aa. Ja. C. C. Aalajangiipallappusi. Aap. Tassa C, qikkip. Aap. Tagumi eqqornersoq takulaariartigu. Eqqortuinnaqqissaarparsi. Kakka. Naa, tupaq. Aatsaat taama nipititigunarpaani. Ajunngilluinnaq. Oqalaarsinnaavunga aamma qipimmik taama allalluni allamoorusiisut kingullerpaasorisimaguniagaat Jonathan Petersen Uapooriliamini Uapooreeqqami siullermik 1951-imi naqiterneqarsimasumi taama allassimagami tassa qikkip. Taamaasillusilu unnuk manna aallartilluarparput. Tamassi marloraaqqallusi pointeqarpusi. Unnuk aanialeqaarput. Suli silaqarpit? Nuann, tassa pikkorissarluarsimagunarpusi, syv sikkerhed, immami isumannaallisaaneqaat. Joo. Qanoq taanna Nassuialaarsinnaaviuk, Kali? Tassa ila piumasaqaatit suulluunniit sakkortusigaluttuinnaramik. Qujanartumik taanna naammassivarput ullut tallimat pikkorissarluta. Soorlu massakkut assersuutigalugu Danmarkimi nutaanik imarsiortunngortitsisoqarsinnaanngilaq søsikkerhed kursusersimanngippassuk. Aamma nunatsinni angutilliivikkunarpoq. Aap. Angunniassasormi. Ja. Kujataanummi. Tassa imaakkami aamma una aamma immaqa angallannermi imaat piareersartannginneq. Soorlu illit aquuterineqarlutit taamatut allagartaqarneq angalagivit arlaalu ajutoorsimallutit. Taava ajortorujussuarmik kinguneqarsinnaavoq inunnut. Taamaakkami pingaartorujussuutaat naammassiniarnissaq. Ja, ja. Unnuk aamma aallakaatitsisoq aamma naammassilluarumaarpoq qanorluunniit ajorsartoqartussaavoq ajugaasoqartussaalluni. Ilumut. Kisianni tassa isumannaatsumik ingerlaassaagut. Qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Immikkullu sammissavarput assammik arsartartoq Minik Dahl Høegh. Naa, naa. Kujataami aqqungujaleriarpa. Minik Dahl Høegh oqaluttuarpoq. 2003-mi angutit assammik arsarlutik VM-ereersut assammik arsarneq toqqarpara. Taamani unammisut isiginnaarakkit nuannarigaarakkit nunarput sinnerlugu unammisartuunissannut, unammisartuunissara anguniarlugu siunnerfigaara. Taamani paasigakku assammik arsarneq taekwondolu VM-imi erfalasorput atorlugu kisimik sassarsinnaasut eqakujunnermik assammik arsarneq toqqarpara. Aanalu apeqqut: Miniup assammik arsarnerup saniatigut timersuutit sukataarunikuusaata ilaat suua? A, golf. B, nalunneq. C, tennis. Immaqaluunniit D, qajartorneq. Uanga naamik tusaamarpiannginnakku. Qajartortarnersorluunniit naluara. Suu, taanna ilimanarpallaanngilaq. Nalunneq B ilimagilaaraluarpara. Golfiunavianngilaq. Nunami. Kalaallit Nunaanni taamani pissutsit eqqarsaatigigaanni golfiunavianngilaq. Kalaallit Nunaanniippami? Taamani. Aa. Uani pineqarunarpoq aallarteqqaarnera. Aa. Saniatigut. Joo. Tassa apeqqut imaappoq: Miniup assammik arsarnerup saniatigut timersuutit sukataarunikuusaata ilaat suua? Nalunneq. Suua? Oqassanngilaq. Una. C, B-luunniit. Suu. Ilissi sumut aassagaluarpit? B. Suna oqassavarput? Aa. Uanga B. B. Illit qanoq isumaqarpit? B. Illimmi? Tassa ajunngilaq, misileriartigu. Suli apeqqutit arlaqarput. B. B. Nalunneq aalajangipparsi aat. Aat. Ajunngilarmi. Aap. B, nalunneq, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Illumi arnaqaaq. Yay! Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi eqqortassaammat C, tennis. Aap. Minik oqaatigilaassavarput qajartortartuusimagaluaruni ullumikkut qajangaatsiarsuarmik qajaqarsimassagaluarpoq, tassami Minik Dahl Høegh, 1 meter 95-iuvoq, 98 kiluulluni, kaminnilu angissutsit 47 atugarisarpai. Naamik isumaqatigiissuugut. Ajunngilaq, aatsaat aallartippugut, apeqqutissaqarpoq aamma uagut ilissinnut, imaassinnaavoq aamma ilissi eqqortumik akkinngitsoorissi. Nalivat. Kujataani aalisartut, tusarnaarluaqqissaariaritsi. Aap. Timersornerup silarsuani Minik Dahl Høegh sammivarput. Miniup uumasuni nuannarinerpaasai tassaapput nanoq, firben tassa sisamavileeraq, soorunalumi aamma kissaviarsuk. Nunarput USA aammalu Sardinien tikissallugit nuannarinerpaavai. Nerisassanilu tuttu kalaallit Islandimiullu savaataat namminerlu burgeriliani nerisassani mamarinerpaavai. Filmit nuannarinerpaasai tassaapput En verden udenfor aamma Harry Potter. Aajuna apeqqut. Isikkamik arsaattartoq Miniup nuannaartorinerpaasaa kinaava? A. David Beckham. B. Cristiano Ronaldo. C. Lionel Messi. Immaqaluunniit D. Diego Maradona. Tassa taanna aamma nalinartorujussuanngoriataarpoq. Uanga Mini nalinngitsorujussuugaluarpara inik. Taava. Immaqa eqqeriarsuuvoq tassani. Ilumut. Allatut ajornaqaaq. Uanga ilimagisorujussuuara. Ja, uanga aamma. Taannaatinniartigilara. Massakkut, Imatut. Inuusuttuujunnaarpoq taava ilimagivippara, nuannaartoriga. Aalajangerparsi A. Aap. A, ila. Som Allan. Ja. Eqqoriarpaat A. David Beckham eqqornersoq takulaariartigu. Eqqunngitsoorparsi. Eqqortoq tassaavoq B. Cristiano Ronaldo. Miniup oqaatsini ima naavai. Sulineq assut nuannarivara. Ilaqutserineq, angalaarneq, pinialunneq, timersorneq suugaluarpat. Kammalaatillu onlinekkut spilleqatigalugit nuannarisarakka. Ja, timersorneq taassuma killippugut, unnuk manna naligiittorujussuusi tamassi 2 pointeqarpusi. Uneeriarassi uanga uniiginnartugut. Tassa qulaaniikkamma. Nalorsitsaanermi qulequtaq sammisassarput massakkut tassaavoq videoquiz. Video isiginnaagassarput malinnaaffiilluassavarsi, takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperisussaagama. Atagulu avannaani aalisartunut nalorsiinissannut video takusassarput malinnaaffiillualaariartigu. Immikkut naalagaaffinnguatta. Ukiut marluk suli qaangiutinngitsut aningaasivik imaarutilippoq. Ikiorniagannguagut ikiortariaqartunnguit qanoq pissavagut. Namminersuleqqaaraat nuannaqisoq. Isumalluarnaqisoq. Suallappugummi taava. Ikiorniagannguagut sussaarutigipput aaligooq suut tamarmik aaqqissasut. Qanoruna ikiorniassaagut. Isaat. Godmorgen, kontorchef. Godmorgen, betjente. Ullumikkut qanoq ippit? Ullumikkut ajunngitsorsuugunarpugut, haa? Video kipinngtsiarnerani takugut Katuami ukioq Naagujoq 1998-imi immiussaq aallakaatinneqartoq. Aliikkusersuisup isertoq aperaa ullumikkut qanoq ippit? Tigulaariffigisarpullu taamaalilluta kipivarput. Aanalu apeqqut pointinik marlunnik naleqarsinnaasoq. Videop nanginnerani aperineqartoq qanormitaava akiva? A. Peqqillaraanni. B. Equngaqaanga. C. A. Pitsaanngilanga. Immaqaluunniit D. Frisk som en fisk. Pisussunnasi. B aasiit uanga equngaqaanga. Taamani aallakaat eqqaamappiannginnakku isiginnaarsimassagaluarpara. Suu. Ukiut 25 matuma siorna. Imaluunniit peqqillaraanni. Kisianni taamani taakku oqariaasiunnginnami taava. Equngaqaanga. Imaluunniit C taakku arlaat atortariaqassaaq. Pitsaanngilanga. Equngaqaanga. Soorlu illaarusunnartut ullumikkut. Equngaqaanga. Annilaavit? Equngaqaatit. Qaarlaat. Soorlu qassuarput. Toqqaaniaat. Marluulluta toqqartariaqarparput. Uanga qujanartumik equngaqaanga. Aa. Ilimagigaluarpara. Uanga aalajangerusunngilanga. Illimi. Unami, peqqillaraanni. Aap. Qanormita. Ajunngilaq uniulaartaraluarutta. Taanna A. Misissorput. Ajunngilaq. Aap. A, peqqillaraanni aalajangiuppisiuk? Aap. Aap. Atagumi eqqornersoq takulaartigu. A, peqqillaraanni video nanginnera takanna. Isaat. Godmorgen, kontorchef. Godmorgen, betjente. Ullumi qanoq ippit? Pitsaanngilanga. Ja, ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi pitsaanngilanga. Aap, ajunngilluinnarpoq. Taamaalillusi pointinnanngitsoorpusi. Aatsaat kisianni aallartippugut, kissallualeruttorpugut. Avannaani aalisartut nalorsitsaarneqarnermini apeqqut eqqunngitsooriaramikku akissutaa. Aatsaat ilissi aperineqalerpusi, ilaalaa, immakanneq. Qulequtaq sammisarput tassaavoq videoquiz. Uaniaasiit aamma video isiginnaagassarput malinnaaffigilluaannassavarsi. Takoreerutsigummi tassunga tunngasumik apeqqummik nalorsittussaagassi. Unalu aatsaannguaq isiginnaakkatta nanginnera isiginnaalaariartigu. Namminersorlutik niuertunik aallartitsinersaartuugaluarami. Aallartitsiniartuerup Danmarkimut atagallaratta tappavunga nuuppoq. Maannakkut ima ateqarpoq DNAP. Tassa ima isumaqarpoq Danmarkimi niuertarfinnik aallartitsinersaartitsisut peqatigiiffiat. Iluamik piniartappakua. Iluamik ingerlalereeramik kissinnavianngilaat. Uagunnguakkuluimik qanoq pissaagut. Nunanut allanut ministeri iserpat takussavarput. Paasissavarput. Isilerunnarsivoq. Ila kasuttorpallakkaluaqaaq, kinamitaavaana, tassa nunanut allanut ministeri isilerporooq. Uani ilanngutassiami takuagut, taamatut aasiit Katuami isiginnaartitsisut, tassani ukiorput naaguiorput 1998-imi tigulaariffigaarput. Nunanut allanut ministeri isilersoq video kipivarput, kinamitaavaana nunanut allanut ministeriusaarluni isertoq. A. Rosa Olsen, B. Aagga Olsen, C. Rassi Thygesen, immaqaluunniit D. Piitannguaq Alaufesen. Kina? Ila. Aa, ja. Nå, kammak. Unaasinnaavoq. D. A, B. B-sinnaavoq. Kisianni Piitannguasinnaavoq. Illit? Una C ilimagivallaanngilara, taanna uanga nalornissitigaara. Rosa aamma taanna nalornissitigaara. B uanga ilimagivallaanngilara. Ila, ilumut tassa B. Færdig. B, Aagga Olsen. Ila. Ja. Aalajangiuppaat, atagumi eqqornersoq takulaariartigu, video nanginnera apperiartigu. Ajunngilaq. Nunanut allanut ministeri iserpat takussavarput. Paasissavarput. Isilerunnarsivoq. Taanna, taanna, tassa tikkuaraluaratsigit taanna. Tikkuaraluarparsimi C. Ja. Kisianni oqarpusi ilimaginngilara Rassi Thygeseniussasoq. Ja. Ja. Ajoraluartumik Rassi Thygeseniuvoq. Ja. Aalajangeeqisanngilagut. Naamik. Naamik. Ja. Ajunngilaq, unnummut unammineq aatsaat tamaanga killippoq, immikkoortoq siulleq tamaanga killikkallarparput, pointinillu ima massakkut inissisimapput. Avannaani aalisartut massakkut ima pointeqarput. Ilissi marloraqqasorivippassi ilaa? Ima sisamaqaqqavisi? Naamik. Naamik. Marloraarput. Aajuna allaqqavoq, tamassi naligiillusi marloraqqavusi. Maannalu allarluinnarmut saalaassaagut, anersaartulaassagattami. Ilumut. Massakkummi nipilersortunik aliikkusersorneqalaassagatta. Nipilersortoqareerpat nalorsitsaarilluni unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ernikkut peqataasoqarsinnaavoq. Appittussat tikilluaqqusigit. Unnuaq Band. Atavissima oqarfigilissi. Nunarsuaq eqqississappaa. Tamattami akisussaalersinnaagutta. Tamannami takorloortarpara. Marluinnaaleraangatta. Ilinnguaq qivialaari. Ataatavissima oqarfigilissi. Nunarsuaq eqqississappaa. Tamattami akisussaalersinnaagutta. Tamannami takorloortarpara. Marluinnaaleraangatta. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila ilumut pissanganaq, kinami taava Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Tamannalu unnummut naggataamik makitsinitsinni paasissavarput, 17.17-imut SMS-erluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsisarinerit nangeqqilaaginnassavut, isersimaqatigaakkalu AIK hold 1, avannaani aalisartut Kali Mølgaard aamma Michael Lange. Kali, illit Qeqertarsuarminngaanneerputit, Michael illit Uummannami. Immissinnut qanoq nalunngitsigaasi? Tassa maanga pigama aatsaat uanga takuara taanna. Kisianni aamma tassa ingerlaannaq naapisimaallattaarluta oqaluttuuttaalerujulluta ilisarisimalerpara ingerlaannaq paja tassami taamatut. Tassa qaleralinian siunnersuisoqatigiitsigu aammalu. Aamma tassani oqaloqatigiittarpugut kisianni takunikuunata. Taassuma. Allaanngivikkami inuunersi tamaat nalunngereersimasusi. Soorlu aamma ukua Kujataani aalisartut Jens Peter Nuka Johnilu. Ilissi immaqa immissinnut nalunnginnerulaarpusi? Nalunngitsorujussuuvoq aamma ullaat tamaviisa kamma pujortuaqqamik kaffileriartarpoq. Taava umiatsiaararsortuulluta arlaliulluta arfineq-marlunngortinnagu kaffiseriakaasarpugut, tassa taanna malittarisassaq uniaqqutinneqartussaanngitsoq. Taava soorunami ullaakkut naapinnerit tamaasa unammersuarnissamut piareersarnerit, leksikon atuaqqissaarlugu piareersaqatigiittarsimassaasi maanngarnissassinnut. Naamik, Kaliuna isumassarsisimallugu ippassaani apereriasaartagut ilannguteriataaginnarpugut. Ilaana, ja, ja. Nuanningaarsi, Nuummiunngikkaluarpusi maaniippusi kisianni ataatsimoorlusi, qassiuisi aalisarnermut tunngatillugu pikkorissariartortut? Pikkorissartut 22-vugut. Tassa imaappoq Tunumiut. Tunumi Upernaviup avannaatungaa tikillugu. Assa, tassa sineriak tamakkipajaarlugu. Taava hotelimi pasippusi, Hotel Expressimi, haa. Qanoq ippa? Ajunngilaq, ajunngitsorujussuuvoq kisianni soorunami qannguluunnarami. Sumi arlaanni nipeqartorujussuummat arlaat immaqa første tredje salimi querpalalersoq tusaasinnaavarput, nipitorujussuarmik. Tassa taamaappoq. Taava tassa ullaakkut itersartinnera. Siullermik makikkuni nileruni allat tamarmik kisianni aamma itertitaalluni. Taama. Itersaat. Itersaat pitsak. Kakkaak itiarsimarpasingaarassi immaqa ingerlaqqipallaannariarutta. Maannakkut tassa unamminerup immikkoortuata aappaani pointit ima inissisimapput naligiillutik tamarmik 2 pointeqasut. Massakkullu erfalasunnguamik assikkut maani nuisitaqalaassaagut, tassa Japanimiut erfalassuat ilisarnaq. Erfalasoq ilisarnarluinnartoq. Nunarsuarmilu inuit amerlanerpaat ilisarisinnaasaat tassaavoq una erfalasoq takusinnaasarput. Qaqortoq qeqqatigut ammalortumik aappaluttortalik, tassa Japanimiut erfalassuat. Avannaani aalisartut Kali Mikaelilu. Japani qanoq inoqartigiva? A. 27 millionit sinnilaarlugit. B. 58 millionit sinnilaarlugit. C. 73 millionit sinnilaarlugit immaqaluunniit D. 127 millionit sinnilaarlugit. Naak uanga eqqaamanngilara qanoq inoqartiginersoq. Uanga Japaniminnikuunngivikkama. 73 ilimanangajassinnaavusi, kisianni naamik naluippara uanga. Una aamma uanga pilerigajakkaluarpara Japanimiorpaalunnguugami ila. D. D. Imaluunniit tullia. Ilissi nalunngilisiuk? Ila, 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 ila. Ikiulaarniartigu pointit nikilaarniassapput. Sorleq, toqqaassuarput? Massakkut toqqaassuunga? Aap. Ajunngilaq D toqqartigu. Aat. Qaa, allatut ajornaqaaq. Suu, misilinniartigu. Takumi. D, Japanimi inuit 127 millionit sinnilaarsimaneraat takulaariartigu. Eqqorluinnaqqissaarpoq, Japan tassa inulissuuvoq, 127 millionit sinnerlugit inoqarpoq. Unalu Japanimiut erfalasuata aappaluttortaa seqinermut nuisimasumut isumaqartinneqartarpoq, erfalasullu taaguutigivaa seqernup erfalasua. Ajunngilluinnarpoq, pointinnaqqippusi avannaani aalisartut. Pilluaritsi. Sukakkiartulaalerunarpugut. Suu. Qanorerujullattaanngualerpoq. Suu. Nå, Jens Peter Nuka Johnilu. Ilissinnut ingerlaqqeriarutta. Joo. Erfalasup assinga nuiseqqilaassavarput, tassa taannannguaq Japanimiut erfalasuat. Japanimi inuit 98,5 % Japanimiuupput. Illoqarfinni pingaarneq anginerpaarlu tassaalluni Tokyo. Taqqavani tuluit nunaanniittulli biilit aqqusernup saamiata tungaatigut ingerlasarput. Nunalu tamakkerlugu 377.944 kvadratkilometeritut angitigivoq. Aningaasaataasalu taaguutaat tassaallutik yen. Aanalu ilissinnut apeqqut. Japanimi qaqqaq portunerpaaq Fuji qanoq portutigiva? A, 1283 meterit, B, 867 meterit, C, 3776 meterit, immaqaluunniit D, utoqqatserpunga, 1623 meterit. Kammilaat. Qassi, qaliissimassanerpoq. Uanga, C ilimagisinnaasumik pilussuuara. Sooruna? Ila taama pukkitsigisumik qaqqarnavianngilaq. Qeqertarakassaq taanna. Joo. Ilumut taannaaniarlugu. Joo. Immaqaluunniit D taakku arlaat. Joo. Taava massakkut aalajangissavat. Ila nuna sajuunnavissiiga, joo, portunavissiiga portunavianngillat. Aa, tassami nakkakaalalluni immaqa 1623 meteriinnaassuup, ilaa. Ilaa. Ajorinngilara. Naamik. Soorunami illit taamaassanngitsuuppit? Uanga isumaqarama aamma portulaartunnguamik immaqaluunniit 867. 68-iusuupput taava taassagaluarpoq. Ja. Ja. Qaa ilissi siunnersuuteqalaariarti. Imaat tapiliissaqarsinnaannginnami soorlu ikersiissutinik. Tassa ajoraluartumik uaniunngitsoq tulliani, apeqqutissami tulliani. Nå. Ja. Tassa uaniunngitsoq. Uaniinnarsinnaanngilarput uani. Aalajangiinnartariaqassaaq. Ja. Tassa. Piumanngippassimut quiannarsinnaavoq. Kuinialeqimmat uunga ililaarpara. Ka 4 kilometerimik portut. Taanna toqqarniartigu. Naamik. Soo. Naa, una ilimagivaat. Tassami ilimagigaluarpara. Ja, tassa taanna sooq. Naamik. Ha? Naamik. Una. Ai. C. Aalajangiipparput C. C, 3776 meterit. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ja! Takivat. Ai, tassa. Aali tamaasa. Toq. KNR TV sajuppillappoq. Eqqorparsi. Japani nunarsuarmi nunami sajukulasumiikkami. Tassa ilumoorluinnaqqissaarputit nukittorni. Agguaqatigiillu ukiumut 1003-rluni nuna sajuttarpoq. Tassa ullut tamaviisa sajullattaarujoortarpoq. Unamminerlu ima isikkoqartillugu tamarmik naligiilerlutik sisamanik pointeqaqqapput. Nå, uunga killippugut, sammisassatta tullia tassaavoq kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Apeqqutip kingorna akissutissanik isiginnaarutikkut ugguuna toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kina inuk ilisarnartoq pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Avannaani aalisartut ilissi siulliussaasi. Aajukualu paasissutissat iluaqutaasinnaasut. Pineqartoq angutaavoq 1977-imi Tasiilami inunngorsimasoq. Meeraallunili soqutigisani ullumikkut inuutissarsiutigivaa. Suliami saniatigut aamma nipilersortartuuvoq. 14-inik ukioqarluni assiliivissivoq. Ikinngutinilu peqatigalugit naatsunik filmiliorniartalerlutik. Atuartuunermi nalaani inuk Silis Høeghip filmiliaani qulequtaqartumi Sinilluarit nipileriissutut suleqataavoq. Filmiliorneq nammineq soqutigisarigamiuk Viborgimi teknikerinngorniat atuarfiani atuarpoq 2004-milu naammassillugu. Filmiliornermik suliaqaannarani aamma filmi Eskimo Weekend tassani pingaarnertut peqataanikuuvoq. Kinaana uani pineqartoq? Kaanalinnaq. Aatsaat, tassa tusartarnikuugaluarpara taanna. Una. Kisianni atissaqartinngivippara. Atertaaginnaruk. Pineqartoq arlariinnik filmiliaqarpoq, tusaamasaassutiginerpaagunarpaalu nammineq najoqqutassiorlugu, ilitsersorlugu filmiliaralugu katiterlugulu filmiliai ersinartulersaarutit. 2001-imi Kodap nersornaasiuttaanik tunineqarpoq. Kinaana pineqartoq? Tunumioq. Kinaassua. Tunumioq naamik uanga tamakkua malinnaaviginnginnakkit. Tassa 1977 Tasiilami inunngorsimavoq. Nå. Pineqartoq 2011-imi juullip nipitittagaa saqqummiunneqarmat aamma ukiup eqqumiitsuliortuutialattut toqqarneqarmat nersornaaserneqarpoq. 2013-imi filmiliornermi nersornaat taamanikkut suleqatigisimasani Aka Hansen peqatigalugu innersuarmi nersornaaserneqarput. Kinaana pineqartoq? Nuiseriassagammi. Nuisikkumaarparput. Naamik, uanga naluvippara. Atissaqartinngilarsi, aa. Suu. Mikael illimmi. Taanna. Uu, Mikael Kaas. Sumi uanga nalugakkit. Aa. Taanna Malik sumiunersorlugu nalullugu Malik taasaqalaarsinnaagaluarpunga kisianni Malik. Naluara. Kina Malik? Kinasinniuama Kleist Asuk. Sumittoq? Atii uanga eqqaamasorsuunnginnakkit. Sumiut? Atim taasaqaraluarpassimmi. Taanna. Mika, Kali. Taanna. Malik. Malik Kleist. Malik Kleist. Taannaasimassooq. Malik Kleist taannaasimassooq. Suu, aap. Tagumi. Nipilersortartutut aamma tusaamasaavoq, nipilersortartut uku peqatigalugit. Taamunga. Alex Andersen, Angunnguaq Larsen, aammalu Henrik Møller Jensen. Ilumut. Nipilersoqatigiit tallimanngornermi Piviusunngortinneqarmat imminut taasimapput tallimanngorneq nillataartoq, tassa Chilly Friday. Pineqartoq tassaavoq Malik Kleist. Yes! Hey! Ajunngilluinnarpoq aana Maliup assinga. Qaa, soorunami. Eqaarsaartinneqalaarpoq. Taasivit. Astatsippat. Pointinnappusi avannaani aalisartut. Kingumut pisooriarama eqqaangiga. Ingerlaqqittariaqassagullu. Kujamukanneq, Kujataani aalisartut ilissinnut aajuna apeqqut tunngasoq. Sammisarput tassaammat kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Aatsaannguartulli apeqqutip kingorna akissutissanik ugguuna isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kina inuk pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Kujataani aalisartut. Pineqartoq aamma angutaavoq 1980-imi Næstvedimi inunngortoq. Aasianni peroriartorpoq maannakkullu Nuummi najugaqarluni. Timersortarnini pimoorullugu ingerlakkamiuk Norgemut nuuppoq, Norgemilu skigymnasiami atuarluni. Timersortartutut ujakkaarneq isorartuumullu arpanneq aallutarivai. 2012-imi Arctic Circle Race peqataagami nummer 1-itut ajugaalluni inissippoq. Ukiorlu taanna aamma Nuuk Marathonimi peqataagami ajugaavoq. Kiisalu isorartuumut arpannermi nunakkut, tassa Gangnu Running Race-imi aamma ajugaasimalluni. Kinaana uani pineqartoq? Qaami ikiilaarniartugut. Eqqaasaqarpisi? Ja. Kisianni atissaqartinngilaq. Ja, uanga aamma atissaqartinngilaq. Isigigaluarpara. Pineqartoq nunanut allanut sisoraaserluni ooqattaasartutut unammisartuunikuuvoq. Kinaana? Slettemark qatanngutigiinnarniarligi. Uanga kisianni atissaqartinngilaq. Pineqartoq tassa angutaasoq paasivarput. Ja. Taanna arnartagut taanna, Pineqartoq marloriarluni OL-imut ujakkaartartuulluni peqataavoq, siullermik 2014-imi Sochimi, tassa Ruslandimi, aappassaanilu 2018-imi Pyeongchangimi Sydkoreami peqataalluni. Inuusuttuaqqanut. Tassa inersimasunut. Inersimasunut. Uku taama. Kinaana pineqartoq? Tuniorartigigitit. Maliginngiinnarani ilaa taamaappaasi. Ilumut, ilumut, ilumut. Aana qallunaatut oqaluppoq. Qaqortumut unammeqatiginikuuara. Qanormaa ateqarpa taanna, taagu, Martini. Ilumut! Martini. Ja. Martin Møller, eller? Ja, Martin Møller. Nakkateqarpa? Aap. Pineqartoq 2013-imi nunatsinni timersullammattut aamma Nuummi timersullammattut toqqarneqarpoq. Pineqartoq tassaavoq Martin Møller. Ej, ja. Aasianni inunngorpoq. Aalisakkat qimaasippasi. Næstvedemi inunngorpoq. Næstvedemi inunngorsimavoq, Aasiammiunikuuvoq, Aasiannaami. Ka, uagut toqqaannarsuugaluarpara taamaammat taanna eqqaanngikkaluarpara. Ja. Takusiuk, unammineq naligiittorujussuuvoq, massakkut ima inissisimagusi tamassi arfinileraqqallusi. Taava pissanganartumik unammineq. Ilumut pissanganarluinnarpoq. Finaligami. Tassa naloqatigiippusi. Ja. Maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaasoq nipilersorneq erinarsornerlu sammisussanngorparput. Nuuteraarlu sammisassarput tassaavoq Qavaat. Avannaani aalisartut. Nuuteeraq Qavaat nipilersukkanik 45-nik tusarnaarneqarsinnaasunik imaqarpoq. Kalaalerpalaartut, nutsugiarpalaat, qilaatersornerillu. Nuuteeqqap saqqummersinneqarnerani nipilersoqataasut Kujataaneersuupput, tassa uannga, Igaliku, Ammassivik, Narsaq Kujalleq, Nanortalik, Aappilattoq, Illorpaat aamma Qaqortoq. Aajuna apeqqut. Nuuteeqqami erinaq raatiukkut appisimaarneqarnerpaasimasoq qanoq qulequtaqarpa? A. Qaalaanilaa. B. Sooqaqaat. C. Jammi. Immaqaluunniit D. Kammalaat. Tusarnaartarnikuuviuk? Tigusariaqassooq. Tigusariaqassooq. Uanga tusarnaartarpiarnikuunngilara. Qaalaanilaa. Una. Qanoq isumaqarami. Sooqaqaat. Tiila. Tiuniarli. Tassa. Aap. Isumaqatigiinnarpoq. Kappat. Joo. Uanga naluara. Aamma taava marluk ilisarisimavallaannginnakku taanna nuutereerpoq. Kisianni una kammalaa ilimanaq. Una aamma sooqaqaaq ilaagami. Naamik, erinarsuutaannginnanngilaq taanna. Nalunaqaaq taqqavanermi aamma friskiullaqqitsigit. Kisianni aalajangiupparsi D kammalaat. Aap. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Yay! Pointinnaqqipput, tassa taamaalillusi 8 pointerpusi, pissanganaallak. Isumaqarpoq tassa una eqqaalaassavarput aamma, nuuteeqqamik pineqartumik tassa Qavaat saqqummersitaanni Erinaq nalorsitsaarutigisarput kammalaat, Stine Egedep saqqummersitarivaa. Pointinnassutigaallu. Ilaala. Stine Egedemik qujassavassi. Taqqavunga apuukkussi. Ajunngilluinnarpoq. Haja. Nå. Apeqqut kingulliugunartoq. Nuuteeraq Johanne Wille sammissavarput. Taqqavanngaanniit avannamut. Ja. Johanne Wille Qeqertarsuarmiuuvoq, erinarsoriaatsiminik allanit allaanerusumik tupaallatsisartuulluni. Nuuteeqqat saqqummersitai nuna tamakkerlugu tunisaalluartarput allaallumi naqiteqqinneqartarlutik. Nunarput, asanninneq, ilaqutariinneq neriuuteqalersitsisartullu allat taalliamini ilannguttarpai. Una nuuteeraq suli naqiterneqarani piumaneqalereersimavoq. Aanalu apeqqut. Nuuteeraq pineqartoq qanoq qulequtaqarpa? A. Ikinngut. B. Nuna qeqertaq. C. Kiisami. Immaqaluunniit D. Qeqertap nunaa. Suli saqqummiarneqanngilaq. Saqqummereernikuuvoq. Kisianni suli saqqumminngitsoq piumaneqalereernikuusimavoq. Aap, ja. Taama. Ikilaarniarpoq. Nalunngilisi? Nunaqqatigivaam. Ja. Sorliisimassava? Tassa taamaakka. Unaanngikkini? Ja, ilumut. Unaanngikkini? Aanngikkini. Qeqertap nunaa. Angerpoq. D. Angerpoq. Oo. Taamaappasippoq. Sallinngikkiniaasi. Aa, uuma iluamik. Ikittuuttugamiuna. Johanne Willip saqqummersitaa nuuteeraq pineqartoq qanoq qulequtaqarpa? A. Ikinngut. B. Nuna qeqertaq. C. Kiisami. Immaqaluunniit D. Qeqertap nunaa. Aa, uanga aanissaa ilimagivippara. Una erinarsukkat uuma imarisaata pinngitsuuinnani ikinngitserpalaarnerup imaluunniit asanninnerit tamakku tassaniittissaagami. Taamaammat ikinngut ilimaginerpaarpaavara taanna. Kisianni taava aamma nuna qeqertaasinnaavoq. Piisimanngikki nuna qeqertaq. Ja. Qeqertarsuarmiigami. Ila. Ilumoorami taanna. Qeqertap nunaa killormoorpoq. Taanna killormoorpoq, aa. Ja. Ja. Uanga B ilimagisinnaavara. Aa, ilumut. Kiisamiisinnaanngilaq. Ja, taakku taannaasinnaanngilaq. Taava D-sinnaanngilaq aamma taava, ila. Taava killormoorpoq taanna. Marluk peersinnaavigit, soorlu uku. 50 %. Ila. Taava. Aalajangiinnarniartariaqalissaasi tassa eqqortumik. Immaqa. Eqquisinnaavusi maani. Ja. 25 % periarfissaqarpusi eqqortumik akinissassinnut. Ja. Tassa uanga B toqqaraluarpoq. Illit? Aa, tassa aagaluarpoq kisianni B toqqarniartigu. Qaa illit naalagaavutit, illit nalunnginnerissavat. Angit naalagaapput. Suna aalajangiuppisiuk? Imaalilaasut. A, B, C, D. Aa. B. B. Nuka John isumaqataavoq. Tassa uanga taamaassangatippara. Kisianni kukkuimik tassa uanga akisussaaffigissavarput. Ajunngilaq, ila. Pinngornerinnaavoq. Ilumut. Suna illarpit? Aalajangiuppisiuk B? Ja. B-niarsi. Eqqoriarparsi. Aa. Ha? Aalajangilaratsi. Qaa, aalajangerniarit? Aa. Ja, illit. Qaa. Tassa taakku sivisullaraangamik periarfissaq. B, B, B. Ajunngilaq, eqqoriarpaat B, atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ja! Ajunngilluinnarpoq, tassa eqqortuinnaqqissaarpoq. Ja. Unamminermilu massakkut una inissisimapput. Avannaani aalisartut, Kujataanilu aalisartut, tamarmik naligiillutik arfineq-pingasoraqqapput. Imaapporlu naalakkersaatipallalaartariaqassasugut. En, to, tre, taamaalissaanga. Mikaali Kielsenilu. Ilissi naalakkersaassaasi uanga tunginut uunga takusinnaasatsinnik. Tassa Steen Saxberg. En, to, tre, nu. Imatut. Taava tassa Ujarak, Priut imaappa. Ja, ilumut. Uanga dommeriussaanga. Ja. Uani takusinnaasatsinni tassa en, to, tre, nu taamaaliinnassasi. Piareerpisi? Aap. Uti. En, to, tre, nu. Aatsaat. En, to, tre, nu. Mikaali ajugaavoq, isumaqarporlu Mikaalip aalajangissagaa, immaqaluunniit avannaani aalisartut aalajangissagaat apeqqut kingulleq. Kikkut tigussanerat imaani apeqqummut kingullermut kikkut aperineqassanersut. Apeqqummi kingullermi aperineqartut eqqortumik akigunik ajugaassapput. Apeqqummi kingullermi aperineqartut kukkusumik akigunik ajorsassapput. Nammineq ilissi aalajangissavarsi kikkut aperineqassanersut. Qanoq aperiniaravit? Tassa nalunartua piareeqqavoq. Apeqqut ataasiinnanngorpoq. Aperitivinneqisa. Aperiteqisa. Aperiteqigitsi. Aap. Aanalu apeqqut ugguuna alaassavara. Naligiikkaluarpugut. Naligiippusi, tassa taamaammat una kingulleq atuarusukkiga. Apeqqut ilissinnukassaaq avannaani aalisartut. Tusarnaarluariaritsi. Ottup qimmiakaju marlunnik qatannguteqarpoq. Tassaasut Saamik aamma Nanoq. Saamiup Nanullu qatanngutaat qanoq ateqarpa? Qanoruna? Ottup qimmiakaju marlunnik qatannguteqarpoq. Tassaasut Saamik aamma Nanoq. Saamik aamma Nanoq taakkua qatanngutaat qanoq ateqarpa? Kaju. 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 Kaju, aalajangiuppaat? Aap. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Soorunalumi eqqorpoq. Ajugaavoq. Tassa ajunngilluinnarpoq, ajugaasoqarpoq, aajukualu ilissi avannaani aalisartut. Qujanaq. Pissasi. Tassa ittunitsimut uunga iserlusi, ittun.net iseriarlusi. Pisissutissat una atorsinnaavarsi. Naligiikkassi una apeqqut kingullertut tiguarput. Taavalu apeqqummi kingullermi ajugaasoqarpoq, tassa aajuna aamma takusinnaavarput. Avannaani aalisartut 10 pointertut, Kujataani aalisartut 8 pointertut. Aninissatut nutaqqilaaritsi. Ajunngilluinnarpoq, soorunalumi aamma peqataasut naasut tunisaratsigit. Kali aajuku. Qujanaq. Naasutsit Mikaali takanna. Qujanaq. Ajunngilluinnarpoq. Soorunalumi aamma uku sukataarluartut. Ilissi tassa naligiillusi unammivusi. Qujanaq. Aajuku naasussasi. Ajunngilluinnarpoq. Tuliam pissai. Aqagu tassa nassarniarigit. Ja. Ja, qujanarujussuaq. Siunissamilu imarsiornerup silarsuani aamma ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanaq. Ajunngeqaasi. Qujanaq. Naggataamik aallakaatitsivitsinni unammerusukkassi. Maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata 17-17-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik ilassutitullu eqqugassani kina 5.000 kroninik ajugariartissanerlutigu nalunarumaanngilaq, nipilersortoqarpat naggataamik makitsissaagut. Unnuarput aamma atagu appisimaartilaariartigit takanna. Qamasusi, qamasasi, isigisinnaalerlugit, qamasugut, qamasugut. Ja, ila, ila. Nuannisangaaratsi suna tamarmi sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Nipilersortugullu qutsavigaagut, ilassutitut eqqugassat 15, toqqatserpunga, 5000 kroniusut makinnginneranni, 1717-imullu SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritinnginneranni, massakkut allarluinnarmik sanaartussanngorpugut. Tiliumut aningaasat aajukkua katersorsimasagut tunniunneqartussanngorput, maangalu aggersarsimavugut Karen Lerch, Tiliumi allaffissornermi aqutsisoq, aammalu Susie Lorita Ostermann, peqatigiiffik Sugisaq, aammalu peqatigiiffik KIIP, tassa Kalaallit Inuusuttut Innarluutillit Peqatigiiffiat sinnerlugit. Tamassa. Tassa ukioq aallakaatitsisalerattali februaarip qulinganiilli 1717-imut SMS-ersimasorpassuit maanna aningaasat Tiliumut katersaat nalunaarutigisussanngorpagut. Tassa aqagu arfininngornerup aallakaatinneqartarnerani 1717-imut SMS-ersimasut tamarmik immikkut 2 kroninik Tiliumut tapiisarput. Aajukualu aningaasat katersorsimasagut. Piareerpisi? Ja. Aajukua 246.328 kronit. Pilluaritsi. Qujanaq. Soorunami aamma naasussartaqarput. Naasussassat aajukua. Oj. Oj. Ajunngilluinnarpoq. Tassa periarfissaqalaarpoq massakkut oqaaseqalaarnissassinnut aningaasat ukua tunniunneqariarmata Tiliu sinnerlugu oqaaseqalaarusukkussi takanna. Tassa innarluutillit illersuisuat maaniissinnaannginnami taamaammat qujassutaa ingerlateqqilaassavara. KNR-i ilissilu tapiisut Tiliumut annertuumik tapersersuinersi nuannaarutigeqaarput. Aamma inuit innarluutillit tassuuna tapersersorassigit nuannaarutigeqaarput. Inuit pineqartut tassaasinnaapput illit imaluunniit uanga, kikkut tamarmik innarluummik eqqugaasinnaapput. Kikkut tamarmik nunatsinni tikilluaqqusaasutut misigissappata pisariaqartumik allannguisoqartariaqarpoq. Ullumikkut tunniussasi nunarput kikkunnut tamanut inissaqartitsisuunissaanut suleqqinnermi atorneqassapput. Tunniussasi iluaqutaassaqaat, suliagut aamma suliniutigut Facebookimi nittartakkatsinnilu takuneqarsinnaapput. Aamma gruppi nutaaq hashtag taasinerit 10000 takuneqarsinnaavoq. Ataatsimoorluta nukittuneruvugut, tamassinnullu qujanaq. Qujanarujussuaq, taamaasilluta aamma isiginnaartunut SMS-ersimasunut qujanaq, tassa aajukua 246.328 kronit Tiliumut ingerlaqqipput. SMS-ersimasusi tamassi qujanaq, maannalu naggataamik makitsisussanngorpugut, makitsinnginnitsinnilu una Islandimut tunngasoq naggammik takoqqilaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. 1717-imut Island allallugu SMS-ersimasut makitaasoq massakkut ilisaritittussanngorparput. Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik makitaasoq tassaavoq Kari Christian Skade Uummannaminngaanniit, pilluarujussuarit, attavigineqaqqikkumaarputit. Torrassuaq. Unnummullu maanna naggataamik aamma aqagu et aqagu to-lu makitaasut ilisaritittussanngorpagut. Unnuk manna 1717-imut aqagu et allallugu SMS-ersimasuni makitaavoq Vitalius Løvstrøm Upernavimminngaanniit, pilluarujussuarit, usima Upernaveqarpoq aamma, torrassuaq. Unnuk manna taamaasilluni 1717-imut aqagu to allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Leo Ringsted Nuumminngaanniit, illit aamma pilluarit. Aap, pilluaritsi, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqassaasi. Kingullertullu ilassutitut eqqugassani 5000 kroninik eqqueriartussaq saaginnariartigu. Ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput. Kinami taava oqaloqatigiga, hallo? Hallo. Hallo, qanoq ateqarpit, suminngaanneerpit? Thomas Thuesen, Saattuni. Thomas Saattut, fjernsynit nipikillinngualaalaarsinnaagukku, qujassagaluarpunga. Thomas Saattut, apeqqutit marluk tulleriissinnarlugit eqqortumik akisinnaagukkit, ilassutitut eqqugassat 5000 kronit eqqussavatit. Tuuma, kingullerpaallutit eqqoriartussaavutit, tamatta pissangavagut, aanalu apeqqut siulleq. Sapaatiummat Nuummi assammik arsarluni VM-imut anguniunnermi kikkut ajugaappat? Kalaallit. Kalaallit atagu eqqornersoq. Tusaqartigu. Soorunami apeqqusertagaqarunanngikkaluarporluunniit ilumut apeqqut siulleq eqqorpat imaapporlu. Ja, apeqqut tullinnguuttoq eqqortumik akisinnaagukku 5000 kroninik eqqugissaatit. Kalip, qanormaa ateqarpit? Thomas Thuesen. Aap. Thomas, fjernsyni nipaarutsilaaruk. Nipaarutivillugu telefonikkut tusarnaaginnassavarma oqarasuaatikkut. Tuuma, aana apeqqutissama tullia 5000 kronimik naleqarsinnaavoq, tusarnaarluaqqissaariarit. Ippassaq sisamanngorneq, ullumikkut tallimanngorneq, aqagumi? Arfininngorneq. Aqagu arfininngorneq. Pilluarissoq Tuuma, Saattuninngaanniit pilluarit, eqqorpatit 5000 kronit. Ja, ajunngilluinnarpoq. Unnummut SMS-ertuni makitaasut tamaavimmi pilluaqquagut, SMS-ertunullu tamanut qujanaq, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut aningaasanik tapeeqataavusi. Taamaasillunilu aqagu arfininngorneq naavoq. Peqataasimasunut, isiginnaartunut, tapersersuisimasunullu tamanut qujanaq, tamassi aasarsiorluarisi, aqagu arfininngorneq. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.